Molweni kwi-Vumani Film, ndinengxaki endinayo njengoba ndibhalele kuyo. Ndifuna ukukonfesa kusisi wam endizalwa naye, ndabulala umntanakhe. Bendikade ndisebenzela emkhathini yonke le minyaka egqithileyo, so ke ngoku njengoba ndibhalele kuyo ndicela nindincedise ndikwazi ukuthetha naye sixolelane. Umntwana ndamtya esesiswini, bendiphila ngegazi. Sisilisa, ngikuzwa kahle ukuthi niphila ngegazi. Lezi ngane benizenzani lezi ngane zithathayo lezi ngane lezi? Bhuti wami, aba bantwana njengoba besibathatha besebancinci bebebangamadimoni astrong emkhathini. Abantu ecaweni besebenza bangamameli, bathethe kuthethwa, bahleba abanye. Aba baphatha izibhamu ke besebenza bahlale benukelwa ligazi. Umntana akho ndambulala. Kodwa uNkulunkulu wami, Tata wethu. Sanibona babukeli emakhaya, kumakhaya ngamakhaya. Lo ukhuluma noSibhakabhaka, Sibhakabhaka sakwangiye. Sibhalelwe ngusisi wethu lapha kwaVumani Film. Uthi uzosichazela udaba lakhe olubhlungu kakhulu, afuna ukuligonyuluka. Yes, kodwa sova ngaye. Ngusisilisa ke lo usuka Shepstone. Sisilisa uyosichazela kabanzi, usinabise kabanzi ukuthi yini indaba yoba ubhalele lapha kwiVumani Film. Sisilisa uhlaya intro nje. Molweni kwi-Vumani Film, ndinengxaki endinayo njengoba ndibhalele kuyo. Ndifuna ukukonfesa kusisi wam endizalwa naye, ndabulala umntanakhe. Bendikade ndisebenzela emkhathini yonke le minyaka egqithileyo, so ke ngoku njengoba ndibhalele kuyo ndicela nindincedise ndikwazi ukuthetha naye sixolelane. Umntwana ndamtya esesiswini, bendiphila ngegazi, kodwa ekhaya bebengandazi uba ndingumntu yonke le minyaka, bebebona umntu onormal. Yes, Sisilisa, ucaba mhlawumbe ngawuphathe kanjani umndeni lento leyo? Because kudala uyifihla isikhathi singakanani le ikudla ngaphakathi, yabona? Isikhathi singakanani isikhathi uyiqulethe ngaphakathi kuwena? Deske uze ehlelweni lethu ukwazi ukuyibhoboke ngaphakathi kuwena. Oh, bhuti wami, kudala. Umntana ngoka-2014 and kudala wayegula ndimbukele. Nami yayingekho into endandingayenza kuba ndandisebenzela emkhathini, and ke xa kufanele ureach i-target ayikho into ongayenza. So ke ngoku ifamily andiqondi uba izobaphatha kakuhle, andazi, andiboni. Mhlawumbe lusuku lwam nje lokugqibela namhlanje ndiphila, bangandibulala nondibulala kuba ifamily yam ayivisisani. Sisilisa, sithathe sibeke. Ngaba ukhona mhlawumbe umuntu ubukwe mhlawumbe wambamba ecaleni wathi kumintshele lo daba noba mhlawumbe watrust thina kwiVumani Film ukuthi sikwazi basukuhile ukwazi ukubhoboka ngale ndaba? Mna bhuti ndiyaziphilela, andinatshomi, andina-boyfriend, akho mntu endiclose naye, ndingulo mntu ndinguye. Abantu abayazi ukuba kutheni kanti ndiphila le mpilo. Bendiphila ngegazi ke yonke le minyaka. Abantu abaninzi bebandifuna, nabantu endandijola nayo, most yabo nje bonke izinto zabo bezingahambi kakuhle. Once umuntu wajola nam nje uba nayo ingxaka naye. Kule mpilo bendikade ndiyiphila, abantu bendibacaphukela kakhulu ngabefundisi. Kuwesa befundisi ba-powerful, ngabona bendibawisa nje iphele kanjalo into yabo. Abanye bayarape, abanye bayabulala, abanye bayasela, bebesenziwa ndim yonke loo nto. Enye into ke bhuti Sibhakabhaka endiyicelayo nendifuna undincede ngayo, besibulela abantu abaninzi, andazi noba bangaphi abantu esesibabulalile. Abantu abathandanayo besibabulala, senza umuntu uba mahlatywe indoda yakhe abhubhe. Abantu abacawayo, umuntu simenze nje izinto ezinobudimoni nje ecaweni, a-end up seyisikwa. Futhi ke ngoku usister wam lo, umntanakhe samthatha esiswini ena-7 months, but yena wayengayazi loo nto. Uhambile ixesha, mhlawumbi umntana
isisu saphuma seno 9 months kanje. Kwabe kukudala samthatha bhuti. Enye into ke bhuti ebesiyenza kakhulu ukubulala ngengozi. Uyabona abantu be long distance most of the time. Besihamba ke sibe baninzi umuntu ayoma kwiborder ngeborder ethile. Xa ufika khona apho umuntu uzofika umozelisa okanye xa ezotshayisa ngemoto yakhe kuba ngathi kukhona into edlulayo noba idonki noba intoni nje xa ethi uvula amehlo nje bebesozela seyihambile imoto tshayisile baphele lapho ke bhuti abantu. Hey Mugeli kubi kakhulu lokuze ngako la studio sethu kodwa sokusiza. Bekungafiki uNembeza ngana kwethu kufika uNembeza sesilisa ukuthi lo muntu lo uyondla unengane. Bengake kufike lo. Sicela usibeke. Hayi bhuti bendingenalo usizi. Bendingenalo and nami bendingazenzi. Izinto ezininzi uyabona bhuti xa usemkhathini uphila kwelinye ilizwe ucingela umuntu uzicingela wena. Igazi ke bhuti pha iyona into esisebenza ngalo libalulekile. Sitya lona uyabona xa sofuna igazi desperate for la gazi besiphila ngalo ungenza noba intoni ukuze ulifumane. So yilento bendinje. Xa ndisemkhathini naxa ndilapha emhlabeni akufani kwehlukile. Andikho normal ngase ndisho xa ndisemkhathini ndiphila kwelinye ilizwe ndiphila komnye umhlaba xa ndilapha ndingumuntu. Mugeli niyazwela usisiyagadla ufuna simhlanganise no sisi wakhona ngabantu mhlamba abahlarisana kanjani ekhaya mhlambi yabona udesk mhlamba udesk mhlamba ufuna ukubhoboka yabona umuntu omngakanani omncane umuntu omkhulu mhlawumbe uthi usithathe usibeke. Sihlala sibabini ne brother yami but ke yona ke ayihlala endlini abazali sisenabo. Into ebisinika ipressure kakhulu ndide ndenze zonke izinto ndizenzayo. Besine target ngeveki. If awuyireachanga itarget or awufumananga nto uvele ubone nje iskin siyatshintsha yaqobuka ingathi uyinyoka like ukubone la iskin senyoka xa siphuma uvele uphuma izinto ezinjalo nje ungabikho right ungaziva befana. Andithi siphila ngelagazi xa sawungalifumani nje awubikho right. Kwa iskin sami nje bese sitshintshile abantu sebexakile bakwenzeka ntoni yabo. Izinto zami seziqala ngozingahambi kahle senibona nami ngathi sendizovela impilo endiyiphilayo. So into eyandenza ndenze yonke lento kusisi wami ilist yami yayishota and abanye abantu bese beyireachile itarget ngokusendim lo under pressure. Ndaqonda uba hayi vele ukhona umuntu xa usebenza lo msebenzi bendiwusebenza awunandaba nomuntu noba ifamily noba intoni kuba kusuka ungaziva usebenzela pha emkhathini. So ke ngoku sithatha kakhulu abantwana sebengathi bako 7 months sisebenze ngabo ke bhuti. Besithanda kakhulu ingceku sithathe zona umuntu simkhuphe elizwini lenkosi simfake kwezinto zenyama. Athanda amantombazana noba umuntu angalala namantombazana ayi5 ngosuku kodwa bengalungi ukuhlala nje engenzi into. Aphuma sisela utywala enze zonke izinto ezenziwayo ngabantu benyama abangakholwayo. Besithanda kakhulu abefundisi umuntu simgqiba amandla okuthandaza awo izinto zehlabathi angabi nandaba nje necawa angamameli angabi nawo amandla angenzi yonke into bekade yenza ecaweni. End up ke ngoku seyihamba utywala ethanda amantombazane watshintshanisa. Uyabona bhuti kwezi conferences zinkulu kulapho besibafumana khona abafundisi aba powerful not abefundisi nje. Umuntu simthathele yonke into anayo athi uyaphuma ecaweni nje se-week. Abanye barobha abantu imali babezi scams yonke lonto. So ke sisebenzile bhuti kakhulu ngabefundisi andifuna ukuxoka. Abantu ecaweni besebenza bangamameli bathethe kuthethwa bahleba abanye bafone ngokusecaweni ungazi noba kusecaweni noba kwenzeka ntoni. Batshintshe nje abantu benza izinto ezifana. If umuntu ke ngoku uyathethwa nomfundi kuyathethwa naye kumfundisi wakhe umuntu ancama uyiyeka icawa angafuni ukumamela yonke lento yasecaweni nemithetho yasecaweni.
Yo hayi shame abantu bebezinjubaqa bekunzima bhuti bekunzima kakhulu. Sisilisa sicela usithathe usibeke ngaba nitargete benitargete abefundisi only. Abantu ebesibatargetile bhuti wami ingase nditsho ndithi ngumuntu wonke nje okhona. Umuntu otshatileyo yabona abantu be-white wedding besibathanda kakhulu. Iitshomi zami zonke zasemzini zaphuma. Into besiyenza siyafika singene ngakwindoda singene ngasemfazini. Indoda ngoba iziphethe kakuhle cawe right sizoyenza uba mayikhangela amantombazana ingene kwi-social media iziposte yenza izinto nje ezingacacanga ezingafani nayo. Siyenza uba mayingabi namdla phaa kumfazi wayo apha endlini. So ke ngoku umfazi yena uzoqala abe nemudzi angabi namdla wendoda athanda ukulala. Yonke nje besithatha yonke into eligugu kubo sisebenze ngayo. Abantwana abancinci besibenza ke bona ke bazula apha esithubeni. Uyabona abantwana basebancinci bafunda grade 4 ubheke ezantsi. Ngabona abantwana besibenza eyintombazana besibenza bamathanda amadoda. Oyinkwenkwe besimenza uba mathanda amantombazana benza izinto ezifana nje abantwana ungayazi babayibonephi kanti sithi esifike safaka umoya wethu omdaka phaa kuba abantwana batshintsha. Abantu abatshatileyo uhlobo besibasebenzisa ngalo yabona ixesha la late sebebuyile vele osebenzayo uyabuya endlini. Indoda sizoyifaka lo moya wethu omdaka but bona bazazi basiyabasebenzisa. Umuntu uzohoya ifoni adikwe ngumfazi wakhe nje angabi sabanamdla wakhe angabi nalo nje nexesha omnyazibuzi ba wayiboneni baxabane kube yilonto indoda ichithe imbethe endlini kungabi mnandi nje bhuti. Umfazi ke yena into ayenzayo uzoenda apha seyojola ngaphandle abanye bebemitha umuntu angazazi bomithephi kube yilonto abanye babulawe ke ngoku kwabanjalo ke bhuti. Sisilisa khawusithathe usibeke ngaba ngusisi wakho kwangempela nalo wenzeka so kuyena. Ewe bhuti ngisisi wami ndizemva kwakhe. Sisilisa ngikuzwa kahle ukuthi niphila ngegazi. Lezi ngane benizenzani lezi ngane zithathayo lezi ngane lezi? Bhuti wami aba bantwana njengoba besibathatha besebancinci bebebangamadimoni strong emkhathini asebenzayo. Apha ke ngokwemhlabeni apha enyameni uzongamameli enza izinto nje ezingacacanga angathandwa abantu xa ekhula ngokuyekhula. Uba intombazana ibiba ne-relationships zo 2 days 3 days inganandaba nje ingenanhloni ngomzimba wayo. Umfana bezula apha esithubeni abanye bengamasela benza yonke lento ingacacanga pha ngaphandle. Abazali ba-end up sebemncama nje basokugcola abantwana apha ezitratweni nje. Bonke bayasetyenziswa nabo bazithandile. Aba bantu baselayo besibasebenzisa kakhulu nabe kwezi ndawo bonwaba kuzo. Umuntu besimenza uba senze uba intombazana ethile siyibonileyo apha sayichonga isebenzele thina ngoba ithini siyayithatha le ntombazana njengoba ifuna ngabafana bobabini bavume bobabini abafana bayo. Emva koko xa sekunjalo xa sekuthiwa kuyahamba ke ngoku bazolwa ngayo bagwazana okanye nentombazana bayilimazi ibhubhe. Umuntu ophethe ubukhala into ezifana nemela nje ebeyihlaba intombazana okanye bahlabane bengabafana bodwa. Aba baphatha izibhamu ke besibenza ba bahlale benukelwa ligazi. Hey bhuti ininzi into besiyenza ininzi. Kungasaphandle nje ndiyichaza lento. Amantombazana amanye umuntu uzothi eyothengisa ngomzimba phaa kule ndawo kuselwa kuyo. Mhlambe bambange bobabini bamfune bobabini babulalana. Ibisenzeka bhuti wethu into eninzi phaa kwenzeka umuntu kubhubha into engapha ko-15 ngosuku. Xa sesifikile besisebenza bhuti uyabona ngeweekend besisebenza kakhulu besingadlali. Enye into besiyenza bhuti umuntu ebekwazi ukumitha 9 months
xa seyobeleka alunywe nje normal njengabanye abantu. Xa seyobeleka ungabikho mntana esiswini. Besithanda kakhulu yabona abantwana abancinci o7 months bebengalungi ixesha elininzi abantwana ngela xesha lethu bebebhubha. Bebengalungi nje bonke. Yabona endaweni yami bendikhulele kuyo bayayazi. Bekuhleli nje kuyangcwatywa abantwana, kuhleli nje kuyangcwatywa. Oseyilungile uzohlala 2 days 3 days abhubhe. Into ebesidila ngayo kakhulu ke bewungabantwana. Besengathanda ukubona konwatyiwe nje emizini. Besengathandi kuhleli nje kuyakhalwa. And bengingengomuntu othukayo mina. Xa kusenzeka into nami ndiyalila njengani kanti ndiyayazi. Abantwana abancinci bhuti besibathatha bayoba ngamadimoni emkhathini. Umuntu ebekwazi ukumitha mhlawumbe o17 months o20 ahambe bonke ogqirha kungafunyani ba yintoni ingxaki. Kanti thina into esiyenzayo siyambopha, sihambe siyombopha. Into esiyenzayo thina siyambopha, sithathe yonke lento yakhe siyombopha le ezantsi emilanjeni kule ndawo uthiwa kusenxanxasini andiyani noba niyayazi na. Simbophe kuloo ndawo ke noba ngathandaza noba ngayaphi akho nto izomnceda. Kuba ngathi kuzoncedakala noba ngaye emaxhweleni noba ngayaphi angancedakala a-endaphe seyibhubha omnye. Khona abafundisi ke abapowerful kakhulu. Abanye ebebenganceda lento ngabefundisi baphiweyo bhuti. Yabona abefundisi baphiweyo. Kube khona abake bathenga amayeza nespirit umuntu efuna uba abe nebandla elikhulu. Besibathanda kakhulu yabona izicawa zinabantu abaninzi abantu abatsha. Ngabona abantu ke besibafumana phaa ecaweni kwaba befundisi banjalo. Umfundisi wenyani bekungulo mfundisi uphiweyo besitshisa ke yena akho nto besikwazi ukuyenza xa kukhona yena. Kodwa aba bathengayo bafuna ukuba powerful nje. Ngabona besifika singene lula kubo sibatyhafisa. Baphelelwe ngalamandla wabo. Bhuti kulombuzo wakho busowubuzile uba ndaphuma kanjani kule mpilo yami yasemkhathini. Ndaya ecaweni sasiyosebenza. Kwakukhona ipasi ke enkulu kwenye icawa endingazoyibiza. Umfundisi wakhona sasiye kumfundisi wakhona in fact. So safika kula cawa sathi basingene phaa ebusuku ngeli xesha icawa seyishushu nyani. Thina bhuti uhlobo besistrongo ngakhona besingenaxesha lacawa yoba umnikazi wayo upowerful or unjani besimuwisa qha. Ngalamini ngebhuti ingasendisho ndithi kwakufike usuku lwami kulamfundisi. Inoba kwakufike usuku lwami kuba saye safika sangena umfundisi wakhona xa iqala ukungena phezulu eqongeni ashumayela ndizive ndiphelelwa ngamandla. Ndava ingathi asendimi qha ndaqina. Kule cawa ke sasiye kuyo siyowisa khona umfundisi wathandaza kakhulu. Hey bhuti unamandla lamfundisi. Ndahamba ndawuwa andithi sasiserufini phezulu ndawuwa phantsi waqhubeka wathandaza. Ndangathi ndiphelelwa ngamandla. Ndandithi ngalamini ndiyafa. Ndavuka ke wabe ndithandazela. Ndandithi xa ndithandaza ngoba ndisasebenza emkhathini ilizwi lingaphumi xa ndithi ndifuna ukuthandaza. Nami le mpilo besendingasayithandi ngoba nje izinto bezisenzeka nakum besendizibona uba andazi noba ndingumuntu ofileyo noba ndingumuntu onjani. Kodwa besendingasayifuni le mpilo ndingazi uba ndiyoze ndiphume kanjani. Umfundisi waphaya ndabe sendiconfessa ukuba kwenzeka ntoni. Umfundisi wandithandazela ndaguquka. From that day ndaba ngumuntu omtsha intombi enoYesu till today. Into endiyicelayo kwibhuti wami njengoba sendisichazile istory ndicela sithethe nosisi wam nefamily yam ndikwazi ukuxoleleka kuba ngoku elikholweni lwam andikwazi ukukholwa ndinemfihlo engaphakathi eyalento
Kodwa uThixo emhle emkhulu ndiyathemba uzokwazi undixolela kuba wafika kum uThixo ndiphila lempilo wandikhupha kuyo. Nanamhlanje angakwazi uba andincede kule ngxaki yam. Babukeli niyazwela babukeli kuthiwa mangaba uholwa uNkulunkulu ekuhola uNkulunkulu uba ngumntwana kaNkulunkulu. Sawuthi ke siluvale uhlelo lethu namhlanje siququmbele uhlelo lethu sifonele usisi ya khona manje sisilisa before sifonele usisi wakho uzizwa njani khona manje? Hey bhuti andazi ndiyoyika nje yo andazi bhuti nyani buzova njani kuba yayimkhathaze nyani lento ixesha elide nje wayene stress and ingumuntu ozityela i-treatment ye depression. Yo bhuti enye into engandiphathi kakuhle kakhulu ungumZulu sizalwa ngumama oyedwa but otata bohlukene umuntu unotata wakhe mina ndingumXhosa ngo ndicinga noba uzovela ayithathe ngalendlela uba ndiyamdelela kuba mna ndingowalapha. Alright. So ke simthinte khona manje wathi udala inamba yakhe lapha. Asibonge. Yebo. Hello Sisondu. Yebo, njani? Yes, siyaphila Sisondu. Ngiyaphila nami. Yebo, kusibhakabhaka ukhuluma naye apha kwiVumani Film. Yebo, sinaye usisi wethu lapha oze ngodaba afuna ukulothula kuwena. Usisi wakho uLisa. Yamazi usisi Lisa? Yebo bhuti ngiyamazi. Yebo, ukhona udaba nje afuna ukuthi wadlulisele kuwena sisi enze bani ukwazi ukuthilena namanzi. Kodwa uzoliva ngaye sisi. Yebo. Sisi unjani? Ngiyaphila dadewethu. Ndiyaphila. Unjani? Yebo, ngiyabonga sisi ukuthi. Ugcina nini? Ngikhona sisi. Hey, khona ingxaki endityayo. Yini dadewethu kodwa bakithi? Ndiye ndacela sisi ndibhalele apha kwiVumani Films ndifuna ukuthetha nawe khona into endifuna uyiconfess. Yebo. Njengoba uphunyelwe sisisu ngo-2014 bendifuna ukukuchazela uba yonke laa nto ndiyayazi uba yenzeka kanjani. Hawu Nkosi yami dadewethu. Kwenzakalani sisi? Bendikade ndisebenzela emkhathini umntana akho ndambulala. Kodwa uNkulunkulu wami dadewethu kanti ngihlupheka nje wena dadewethu. Ndiyaxolisa sisi kakhulu ngicela undixolele. Kodwa mntakama Ndiyaxolisa sisi nam ndingazenzi ndandisebenzela ebumnyameni. Hawu uNkulunkulu wami waze waluphula usuku lwami oluhle kangaka ngihlezi nomyeni wami. Bendingaqondanga sisi nam ndiyaxolisa. Ndingazenzi. Hayi sisi ngiyabonga nokuze ungitshele ngingazi ukuthi ubani owangenza lento ebuhlungu kangaka ngiba ngitshone lo mntana wami. Nami bendingaqondanga ingxaki ngoku ndiyacawa and izinto zami ndiyabona uba ziblockile phana pha khona le mfihlo. Akuhambi kakuhle. Awu dadewethu njengokusho kwakho ukuthi suyakholwa sisi wami ngiyakuxolela kakhulu uNkulunkulu akusiza ukuthethelele. Ndiyabulela sisi. Inhliziyo yami emhlophe noma kubuhlungu ngoba sengivuka amanxeba. Kodwa uNkulunkulu akusize ngiyakuxolela sisi ngiyakuthethelela kube niseyithina sobabili ubhudo wesithathu. Ndiyabulela mntasekhaya ndibulela kakhulu ngokungazenzisiyo Nkosi. Yebo sisi wami ngiyabonga nokukuzwa kade ngakugcina sengineminyaka sisi wahamba nasekhaya. Ndisoyika lento sisi ndikhululekile inoba sobonana apha ngePasika. Ngiyabonga sisi wami. uNkulunkulu akuhlenge size sibonane.
Enkosi ke sisi. Awuthwale. Ngiyabonga sisi, enkosi. Ngiyabonga dadewethu. Yho. Sisi wami. Yebo Sipho, yebo bhuti. Ndiyathemba mhlawumbe uziva kahle njengoba nikwazile ba mhlawumbe athi ukubhoboka usisi wakho abhobeke kuwena. Uthi into nibambisane kube ngumndeni nje ngiqhubeka phambili. Hey, siyobambisana bhuti futhi nami omoyeni wami lento bilokhu ngihlupha ukuthi ngahanjelwa umntwana ngingazi ukuthi kanjani, kodwa namuhla uNkulunkulu usebenze emfihlakalweni uyosisiza nje sobuye sihlangane sibumbane sibe munye sibe nokuthula. Thank you very much. Thank you very much sister. Yebo. Yeah, thank you. Ngiyabonga. Thank you. Babukeli niyazivela ukuthi apha kuvumani film sayihlanganisa imindeni noba bekunhlakanhla kangakanani emndenini umndeni lo sibahlanganisile bakwazi ukuxolelana for the next session yethu sokwaso sibahlanganise sifake nomkhuleko zikhona inceke zethu esokwaba sihambe nazo siye lapho bahlanganela khona labo bahlala khona kwazi kube khona umkhuleko omandla kakhulu siyolapha kuvumani film sisilisa sibongile kakhulu kuba usibhalele ehleleni lwethu ukwazi ukubhoboka ubhoboke njengoba uwenzile sisi bambalo abengenza kaso njengoba wenzile. Ndibulela kakhulu bhuti, ndibulela nakwivumani films, ndibulela kubalaleli emakhaya wonke umuntu nabantu abaclose nani, ndiyabulela kakhulu nindincedile. Into ndicela nabanye abantu niqhubeke nibancedise kuba baninzi abantu abanengxaki ezifana nezami emakhaya. Enkosi bhuti. Thank you very much Vumani film. Yeah, siyenzeka konke kuyenzeka.